Le bruit du bas le long d'une jambe. Le bruit du bas? Oui. Le bruit du bas? Du bas. Du bas? Le bas. Le bas. Le bas. Le bruit du bas? Le bas. Moi j'aime bien l'enlever le bas. Oui, et alors ça fait quel bruit, monsieur? Ouh. Non, non. Glou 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 glou. Est-ce qu'il y a un son tout simplement? Like slush. Hein? Et quel est pour vous le son du bas le long d'une jambe? Mais tu le sais. Mais non, je le sais pas. Je porte pas de bas. Quoi? Mais attends, tu devrais. Moi tu le saurais. Chut, je sais pas. Ça fait peut-être chut ou cric, cric, cric. Ça fait tellement longtemps que j'ai pas entendu cela, donc je n'ai pas en mémoire. Il n'y a pas de bruit chez moi. Vous, ça fait pas de bruit? Non, j'ai des collants. Pourtant, ça flatte énormément l'imaginaire masculin. Ouais, le porte-jartel et tutti quanti, ouais. On les emmerde.